seken wibawan Raja Betawi mai. Ajanan to bin bedik. Bengkotan bin bedik. Sing dadi. Sing dadi. Pang énggal, pang gebras. Jani menangé rasa ngeliak di keneh beliné. Jalan-jalan tak apa. Inggih Ratu Déwagung Lingsir. Riantuk sampun sayaga kawéntenan pabuncingan putra putri Cokor I Déwa pacang kamargiang durus, durus, durus medal. Paman Agung, makadadua. Yén amul kéné kawibawan karyané lakar sanggra jani. Ning ngranayang mawuwuh garjitan gelah, legan gelah. Apa-apa manawa. Né suba nyapiang gelah uli malu. Yén suba ratna negarané kena jani kerta negarané masih lakar. Nyidang ban gelah ngamel ulian pabuncingané né. Patut pisan. Mula ké puniki sané jantos, jantos Palungguh Cokor I Déwa. Nah, né masih tuah kawisésan paman, baktin paman, kapin gelah sing nyidang gelah ngwales. Patut. Né marasa magregegan nyén mirip pada anak teka né. Paman, nyanan sanggra. Paman Agung. Iya, iya. Kena ban ngingetin rasané gelah sing taén nepukin nak. Anaké né adi ngidang mai parek mirip paman suba ngutus apang sida mai tangkil. Inggih, inggih, bener, bener. Tatasang, tatasang. Nom. Dadi jeg cai nyelonong teka mai. Yén kéné tekan cainé nom tarka beli jani. Sinah anom lakar ngindra jala tekané mai ka Mataum Pura. Nén, nén, nén malu beli. Né té tekané yanom tangkil ring Ida Déwagung Lingsir. Tuah ngemban titah Ida Sang Nadéng Kerta Negara. Ida ané ngutus buka yanom tangkil majeng ring Ida Déwagung Lingsir. Béh, seken-seken né, Nom. Cah, di kapan buka yanom lakar bani piwal tekénang titah Ida Déwagung. Sing dadi Agung sangsaya tekéning tami. Apa buin? I Paman Werda mula utusan uli Kerta Negara, yadian ja gelah tusing ja ngaturin Ida mai. Né suba maciri pawarang ané melas. Madaging, madaging, inggih, inggih, kadi pawacanan Palungguh Ratu. Wénten raris gatra sané rauh ka jagat Kerta Negara punika mawinan Ida ngutus sikian titiang. Duaning Ida sampun maraga lingsir nénten nyidayang rauh samaliha raris titah Idané taler mangda titiang ngiringang anak lingsir. Mangdén Ida sané muput yadnya pawiwahan druéné sané wénten iriki, mawinan titiang raris mapangiring ring anak lingsir. Jaga muput yadnyan druéné, Ratu. Mana bagia pesan anaké buka gelah. Uli jani suba ngenah kéngkén Ida Sang Prabu ditu di Kertanegara. Tusing ja matur kemu suba prasida Ida rauh mai saha ngutus Ida Anak Resi. Né maciri Prabu Kertanegarané lakar sing bani lunyah tekéning Prabu Matang. Inggih, patut pisan punika, Ratu. Né mangkin mangda nénten jangjang-janggong, sapamargan pawiwahan putran Cokor I Déwa ngiring nikayang putran Cokor I Déwa mangda sida medal. Nggih, Resi. Yén wantah Ida jagi muput karyan titiangé, catos dumun. Putran titiangé mangda tedun. Cening Ayu, Cening Bagus, lautang I Déwa ngrereh lungguh. Inggih Ratu Déwagung. Yéning tatasan titiang. Wah. Waluya Sang Hyang Semara kemar. Taler Ida Déwi Ratih kemar wénten ring ajeng titiangé, Ratu. Wah, beneh pesan, Paman, da suba buin tuturanga aju mangga anak mula suba né ané ruruh gelah apang prasida I Cening Ayu, I Cening Bagus. Geh, dini, né madan pawiwahané masal. Betul. Ratu Hyang Resi, durus napi malih jagi wecanang Palungguh Cokor I Ratu? Durus. Yén manakan titiang kadi yadnya pawiwahan puniki dahat mautama pisan. Puniki yadnyané puniki nénten sios mapesengan pawiwahan Gandharwa Wiwaha. Durung ngardiang yadnya pawiwahan puniki Gandharwa Wiwaha. Gandharwa niku prayascita. Inggih, mangda kasih sané mangkin titiang sané mangkin. Inggih, Ida Resi. Yén wantah punika sané kayunang Ida, wantah puniki pawiwahan Gandharwa wastan. Durusang lebur dumun Gandharwané mangda prasida putra-putrin titiang riwekas ngemangguang rayuan ring sajeroning pawiwahan. Durus, sapuniki kayun. Suba takeh I Agung pidabdab cainé teka mai ka Mataram. Ka Mataram Pura. Da cai malu banget ring kaketekan sastra di jaba. Agung. Sing suud-suud cai ngaé corah. Wiwéka Ané setata ngadinin Jero Jagat. Eh, Nyai. Prabu Mataum, Nyai. Suba cai nyidayang nguasa-nguasi oratna negara. Yén malu yén cai lakar makada pawisésa Kerta Negara. Yén nu ada I Anom idup. Cai Agung. Cara dakénang-kénang song beduda dayan cainé. Wiwéka ané matah tiwakang cai, bakat penenebak tekénang I Anom. Héi, warga. Dengedenang sesuakan dini di penagaran gelah. Ngutus né. Né madan Ida Resi ané kéné-kéné mulai jalan. Sing jengaya né melah ngeruah. Mekas. Cai Werda. Suba tarka gelah. Gelah sing kain undang kemuda kemudian kita cai mai. Né pengin jalan cainé pang prasida umum karya agung gelah. Yéh, walu nata mataum. Dingoang, dingoang. Apang tatas nyen, Nyai. Inggih, Ratu, Ratu, anak lingsir, cihnayang, cihnayang anak ini. Eh, Nyai, Nyai letekang peninggalan Nyai né. Nyén gelah né jani né. Sing Nyai inget nyén gelah. Gelah suba pangabih ring Puri Ratna Nusantara. Gelah suba ané nyelametang. Gusti Ayu, duk nuané jani suba wajar sekali mangkin. Wéh, éh, Werda cai. Kéto masih anom. Werda cai, wéh. Pangangon cainé maprawésa wiku teka mai. Wiku baka bikas cainé. Wéh, anom. Pang tawang cai. Da malu cai kapiana. Yén saja-saja cai mawisésa. Dija kena cainé. Mai édénang sentokang kawisésan cai. Mai, dija kena cai. Éling-éling Déwa Agung Putera, Déwa Agung Puteri. Wantah yakti puniki pangendan Widi. Wénten wicarané sakadi mangkin, wantah yakti saking titah Ida, prasida raris sakadi Palungguh Ratu. Radén ring Ratna. Kadi Palungguh Ratu. Ratna Suari sareng Palungguh Ratu. Sida matemu raris sakadi mangkin. Banggiang, banggiang, iring, iring. Tangkil majeng ring Ida Aji, irika ring jagat Kertanegara. Kawéntenan Palungguh Ratu. Sida raris pacang kapatemuang riantuk ajin Palungguh Ratu. Radén Arda Kencana matemu sareng Ratu Ratna Suari. Pacang kasengguhang ring jagaté patemuning Arda Naraswari. Iya. Kepada para penonton, para penonton. Anu banget kirang banget. Jujur, diri dané sareng sami ngicén pitet-pitet pang prasida.